Teman saya lagi strike. Ikan apa yang naik ini? Ya, kita lihat ikan apa yang makan ini. Teman-teman, jangan lupa kasih semangat ya di rumah, pemirsa di rumah. Apa sih ikannya? Coba kita lihat. Wow. Ternyata ikan wakum. Alhamdulillah. Mantap. Angkat tangan begini. Mantap. Mantap. Semangat, bro. Semangat terus. Mantap. Mantap. Saya punya lagi strike juga. Kita lihat ikan apa ini. Ternyata yang ikan ini, teman-teman. Wah. Mantap. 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 Strike. Mantap coy, mantap. Mantap. Ini di daerah suasana sore di daerah Mer. Saya dengan teman lagi mancing, menunggu malam hari untuk mancing ikan bubara dan wakum. Wah, ini pulau Parang. Mas bro, kita lihat hasil tangkapan kamu, Mas bro. Wah, lumayan teman-teman. Ini hasil tangkapan Mas bro. Wes, luar biasa. Parah. Ikan besar kosong. Mantap. Kerja pici. Oh, pemerintah. Adalah hasil mancing saya. Wow, wakum. Alhamdulillah dapat wakum. Ini wakum merah. Mantap. Mantap. Ya, lautan sangat teduh, suasananya sangat bagus. Ya, sambil tunggu teman saya strike. Strike. Ya. Strike lagi. Teman saya lagi strike lagi. Dia sangat semangat. Semangat Mas bro, semangat. Ya, strike. Kayak kosong kah? Ya, kali ini kita lihat ikan apa teman-teman. Ya, itu dia. Kali ini ikan apa? Wah, ternyata ikan gurara. Mantap. Dia belum hilang, ikan becal. Mantap. Terserabung. Oke, mantap. Oke. Kan tadi boleh tempar. Pasalkan tadi yang betal ikan merah tadi.
Kita mau maju sedikit karena kita cari ikan yang sangat besar. Oke, mantap. Oke, ini adalah hasil mancing saya dan teman mancing di Mer. Alhamdulillah kami dapat rezeki luar biasa. Mantap, mantap mas bro, mantap. Ikan sangat banyak. Ini adalah perjalanan pulang ke Bula. Ini adalah hasil mancing di Mer. Wow, Bubara. Luar biasa. Ini ada ikan merah juga. Wow. Mantap. Mantap. Hasil mancing kami mantap. Luar biasa. Oke mas bro, terima kasih. Mantap. Perjalanan pulang ke Bula.